Bayağı zamandır görüşemedik. Evet, doğru. Evet, Çok değil mi? oldu. Geçen Yani sene gelemedim. geçen sene yoktu. Ondan önceki sene Yok. Begüm Hanım vardı. Evet. Ondan önceki sene en sondu. Yani herhalde en son 3 sene o oldu. kadar. 3 Yani sene oldu. kendi kendime söyleyip kendi kendime hesaplayamadım şu anda. Yani saydım aslında 15, 14, 13'te falan görüştük en son. 3 sene falan Herhalde. oldu. Nasıl gidiyor o zamandan bu zamana her şey? Gayet iyi gidiyor. Gayet iyi Yoğun. gidiyor. Birçok değişiklik oldu. Evet, mesela hepsi buradan işte yatırım var. Sonra yani yatırımı var içeride. Çok hızlı büyüdüğünü duyuyorum. Yani çok fazla böyle sizden resmi rakamlar duymadım son zamanlarda ama bugün büyük olsa onları duymuş olacağız. Ama dışarıdan böyle inanılmaz hızlı bir büyüme ve çok güzel işlerin yürüdüğünü duyuyorum. Böyle bir genel bir size böyle bir pas atmış olayım ben. Görüşemediğimiz ister 3 yıl, ister 2 yıl, ister 1,5 yıl süresince neler oldu? İşte yatırımlar, büyüme oranları vesaire paylaşabilirsiniz eğer Tabii, aklınızdaysa iyi olur. tabii. Geçen sene bizim için çok yoğun bir yıldı. Hepsi burada Türkiye'de dijitalleşmenin en önemli kaldıraçlarından biri. Bu bağlamda üzerinde uzun zamandır çalıştığımız 3 projeyi hayata geçirdik. Bizleri çok heyecanlandırıyor bu projeler. Birincisi bildiğiniz gibi platformumuzu e, hepsi burada dışındaki satıcılara da açtık. Pazar yeri. Pazar yeriyle beraber irili ufaklı birçok perakendeciye, Türkiye'nin her yanından büyük markalar da olabilir, Anadolu'daki ufak bir esnaf da olabilir. Onlara değerli bir satış kanalı verdik. Ayda 60 milyon ziyaret alan, 3 milyondan fazla tekil ürünün satıldığı bir platformu açtık. Bunun sayesinde tabii ki büyüme oranlarımız çok arttı. Şu anda geçen seneye göre %110 büyüyoruz. Eylül ayında 2,4 milyon adet ürün teslim edildi. Eylül ayında Evet. 2,4 milyon adet. Evet. Güzel sayı. Sanıyorum Aralık'ta bu rakam 2 katına çıkacaktır. Pazar yerine yaklaşımımızdan biraz bahsetmek istiyorum. Burada platform olarak gerek Hepsi Burada'ya gerek diğer markalara ve perakende şirketlerine eşit mesafede durmak istiyoruz. Şeffaf ve adil bir sistemimiz var. Merkezinde müşteri var. Kim müşteriye daha iyi ürünü, daha iyi fiyata, daha iyi bir serviste teslim edebiliyorsa müşteriye ilk olarak o ürün gösteriliyor. Biz bir listeleme şirketi değiliz. Dolayısıyla başından sonuna sürecin tamamının sorumluluğunu biz alıyoruz üstümüze. Müşteri ürünü nereden alırsa alsın o ürünün vaat ettiğimiz servis seviyesinde gitmesinin sorumluluğu bizim üstümüzde. Çünkü Hepsi Burada markasının en önemli değeri güven. Müşterinin bize duyduğu güven. O güveni de ne pahasına olursa olsun korumak istiyoruz. Pazar yerinin dışında çok büyük bir ikinci adımımız daha oldu. Gebze'de 100.000 metrekare depolama kapasitesi olan bir operasyon merkezine taşındık. Bu kapasite Hepsi Burada'nın perakende bacağının ihtiyacından çok daha yüksek bir kapasiteye sahip. Bu kadar büyük bir yatırım yapmamızın arkasındaki sebep, dediğim gibi biz platform olarak dijitalleşmenin bir kaldıracı olmak istiyoruz. Dolayısıyla bugün internette satış yapmak isteyen ama tekli ürünleri elleçleme kapasitesi olmayan ya da o yükü kaldırma kapasitesi olmayan tüm şirketlere, markalara bu hizmeti de vermek istiyoruz. Dolayısıyla Gebze yatırımı önemliydi. Taşınmamız oldukça uzun sürdü, zorlu bir süreçti. Ama şu anda son birkaç aydır tam yani oturdu diyebilirim. Benim en önem verdiğim bir başka yatırımımız da Hepsi Express. Bunu da galiba ilk defa burada açıklıyorum Ben şu anda duyuyorum. Ee, Yani bir şeyler olacağını duyuyordum. Bir lojistik operasyon var da isminin Express olduğunu galiba bilmiyordum ben. Bilen var mıydı Webraza ekibinden acaba? Benim ekip şimdi buradaysa inşallah ben bir hata yapmadım. Buradadırlar kesin. İnşallah bir hata yapmışsınızdır. Ha?
Hadi İnşallah açıklamamam gereken bir şeyi açıklamadım. İnşallah Ama açıklamamız gereken hep- bir şey açıklamışsınızdır. hepsi ekspres bizim için çok önemli. Neden çok önemli? Çünkü teslimat, e-ticaretin en önemli challenge'larından biri ve geleneksel biz Türkiye'deki bütün dağıtım şirketleriyle uzun yıllardır işbirliği içindeyiz. Ancak geldiğimiz noktada müşterilerimizin beklentilerini karşılamak için çok daha esnek bir teknolojiyle, esnek mimariyle ve esnek operasyon modeliyle yaratılmış bir last mile delivery dediğimiz eve teslimat şirketine sektörün büyük ihtiyacı olduğunu uzun zamandır gözlemliyorduk. Ve 2005'in başında, 2004'ün sonunda yatırım yapmaya karar verdik. Uzun zamandır da yazılımımızı geliştiriyoruz, ekibimizi kuruyoruz. Şu anda test aşamasında İstanbul'un bazı bölgelerinde test teslimatları yapılıyor. 2017'nin ilk yarısında ümit ediyoruz ki bugün teslimat, randevulu teslimat gibi servisleri artık bir endüstri standardı haline getireceğiz. Şimdi ben emin olmak için soruyorum. Yani bayağı lojistik şirketi kurdunuz ve Türkiye'de aslında yani bu sadece şimdilik hepsi bu. Yani ileride dışarı hizmet vermiyorum ama. Hepsi burada için kurulmuş bir şirket değil. Tabii ki hepsi burada bu şirketin bir müşterisi olacak. Ancak bizim buradaki amacımız gerçekten müşterilerine hizmet etmek isteyen tüm perakende şirketlerine servis vermek. Çünkü Türkiye'de e-ticaret söz konusu olunca e-ticaretle ilgili genelde hep böyle bir kargo şirketlerine bir şey vardı. Bir problem var. Çünkü yani herkesin bildiği bir konu. İşte sipariş, orada bir hezeyan oluşmuş şimdi fark ettim ben. Bayağı bir yoğun bir kitle duruyor orada. Siparişi, ben kişisel yaşadığım şeyi söyleyeyim. Hepsi buradan sipariş veririm. Cumartesi bile olsa böyle genelde birkaç saat sonra eğer doğru seçim yapıp da yani ürünü inceleyip bakıp evet stokta mı değil mi diye anladıktan sonra sipariş verirseniz makul bir zaman dilimi içinde birkaç saat içinde hafta sonu bile olsa kargoya verildi diyor. Ama tabii o kargonun gelmesi size artı 2 gün falan daha koyuyor. Bir de o artı 2 gün hafta sonu denk geldiyse şov başlıyor ondan sonra ve bu genel olarak bir sıkıntıdır Türkiye'de genelde. Bunu bir kere çözüyor diye mi anlıyorum yani? Ya, hedefimiz bunu çözmek. Bunu ilk aşamada Hep ben size ters köşe olurdu Tabii. böyle sohbette. Bu şu anda ben bayağı kontrpiyede kaldım. Hiç fikrim yok yani. Çünkü fikrim yoktu böyle bir şey Sen açıklayacağınız. sektörden kopmuşsun Arda. Ha? Hayır şundan koptum. Demek istediğim şu yani genelde hep ben böyle bir sorularla sizin söylemeyeceğiniz şeyi söyletirdim. Siz bir anda hiç söylemeyeceğiniz bir şeyi söyleyeverince Ama bu daha önce aslında bunu farklı platformlarda hayır, tahmin dile ediyorduk. getirdim. Yani bir lojistik bekliyorduk da ismini böyle çat İsmini diye bir anda söyledim, hepsi evet. Express. Çünkü biz bunu bayağı da aramıştık da yani acaba ismi ne olacak diye. Her türlü Evet. varyasyonu denemiştik ama Express aklıma gelmemişti. Evet, Mesela ismi- hepsi Pay'i falan bulmak kolay olmuştu. Hepsi Pay, evet o da başladı. Doğru. Evet, hepsi Pay var. Ödeme sistemimiz de var. Şöyle mi oluyor? Yani böyle bir şey lazım bize ama çalıştığımızdan işte çok fazla performans alamıyoruz. En iyisi biz gidelim birini satın alalım diyorsunuz. Sonra bir anda yok ya en iyisi kendimiz yapalım mı diyorsunuz? Öyle bir Aslında dünya var. öyle demiyoruz. Biz müşterilerimizin hayatını kolaylaştırmak için gece gündüz çalışıyoruz. Sadece müşterilerimizin hayatını kolaylaştırmak için değil, aynı zamanda Türkiye'deki perakende sektörünün dijitalleşmesine yardımcı olmak için, destek olmak için çalışıyoruz. Aynı zamanda markaların dijital dünyada kendilerini doğru anlatabilmeleri için çalışıyoruz. Ve bütün bu süreçte çözülemeyen, müşterilerin beklentisine tam cevap verilemeyen engellerle karşılaştığımızda da o engelleri çözmek için ne gerekiyorsa yapıyoruz. Her şeyi kendimiz yapabiliriz gibi bir ruh halinde kesinlikle değiliz. İşbirlikleri bizim için çok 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 önemli. O yüzden aslında bunu bir fırsat bilmek istiyorum ve buradaki girişimcilere de şu mesajı vermek istiyorum. Doğan Online'ı, hepsi buradayız. Sadece stratejik bir yatırımcı olarak görmeyin. Aynı zamanda
o sorunları beraber çözebileceğimiz, müşteri deneyimini beraber arttırabileceğimiz, ürünler geliştirebileceğiniz, bu ürünleri hayata sokabileceğiniz, ölçeklendirebileceğiniz bir platform olarak da düşünün. Dolayısıyla gerek girişimci ekosistemi, gerek üniversitelerdeki araştırma merkezleriyle yakın olmak, buradaki inovasyondan kopmamak, sorunlara ortak çözüm düşünmek bizim için çok önemli. Gerek Hepsi Pay'de, gerek Hepsi Express'te kendimiz kurduk ama ya mesela bu dışarıdan satın almada ya da bu şirketleri kuranlar da girişimciler. Yani kuruldu, biz fonluyoruz ama bu kişiler de hani onlar da birer girişimci sonuçta, onları fonlamış olduk. Böyle bakıyoruz. Kendi %100 sahibi olduğumuz şirketlere de böyle bakıyoruz. Ya çok ilgisiz bir şey geldi aklıma da, yani cevabını da tahmin edemediğim için sorayım dedim bari. Ya hepsi burada, hep Türkiye'de mi kalacak sadece? Bu soru özellikle yurt dışında bana çok yönlendiriliyor. Bölgesel Bende de bir İngiliz tarzı var tabii yani sonuçta. aynen. Yani. Ya biz Türkiye inanın çok önemli bir pazar. Zaten Türkiye'deki bu dönüşümü yapabilen, Türkiye'de bu kaldıraç görevini yapan bir şirket zaten bölgenin de en büyük şirketi olmuştur. Kaldı ki bugün rakamlar bazında hepsi burada bu bölgenin en büyük, yani Doğu Avrupa, Rusya, Orta Doğu'ya baktığımız zaman zaten bölgenin en büyük platformu. Biz başka ülkelerde de hizmet vermeye başlayacağız mı? Şu aşamada net öyle bir planımız yok. Odağımız kendi ülkemiz. Bununla beraber tabii ki takip ettiğimiz ülkeler var. İran'daki gelişimi, geçen seneki açılımı çok yakından takip ediyoruz. Mısır'ı takip ediyoruz. Orta Doğu'da baktığımız bazı ülkeler var. Bölgeyi takip ediyoruz, oradaki pazarları takip ediyoruz. Ama şu anda öyle bir açılım planımızda yok. Yurt dışına gönderim var mı? Bunu da hakikaten bilmediğim için soruyorum. Yurt dışına gönderim yapılıyor mu? Yurt dışına eskiden vardı, şu anda son durumu bilmiyorum. Bizim Böyle, Almanya'dan ciddi müşterimiz vardı ama şu anda çünkü son yanlış bir zamanlarda şey bunun da mesela söylemeyeyim. hizmetini sağlayan ara şirketler doğdular ya, böyle aklıma geldiği için sordum. Çok da şey değil yani, önemli bir detay değil ama yurt dışında şu anda birçok yani yabancı sitede artık şey var ya, böyle gümrüğünü de yapıyor, hop alıyor kapınıza getiriyor falan. Hepsi burada da öyle bir şey var mı? Ben de bilmiyorum çünkü merak Tabii, ettim yani. yani evet, o iş çok işin Başka bir hukuki mevzu. boyutuna da bakmak Evet. lazım. Yani Avrupa'da bugün gümrüklerin sınırları çok bellidir. İngiltere'de 15 pound'un üzerinde herhangi bir ürün İngiltere dışından, Avrupa Birliği dışında, şimdi ne olacak bilmiyoruz ama Brexit'ten sonra aldığınız zaman o ürün gümrükte durdurulur. Bütün Avrupa ülkelerinde böyledir. Türkiye'de de gümrüklerde koruma var. Çünkü aksi takdirde gümrük vergisi, KDV kaybı olur Evet. devletin. Yani o sınırlar arası ticaret apayrı bir konu, başka bir Siz, gündem. bu arada yani aklımda birkaç tane daha soru var ama siz şimdi o Express söylemenizle benim bir anda bütün sormak istediğim o daha ulvi sorular yerini böyle garip sorulara bırakmaya başladı tabii haliyle, yani ister istemez. Şimdi dediniz ki rakam olarak dediniz biz çoğu kişiden daha iyi gidiyoruz. Yani bölgede de bayağı bir iyiyiz. Hangi rakama baz aldınız orada? Yani mesela ciroları falan mı baz aldınız acaba? Yani en basitinden ziyaret Ben rakamına çünkü size bakarsak, en son bıraktığımda 1 milyar TL hedef vardı. yok, onların Çok üstüne gitti değil mi? o rakamları çok Hakikaten ben çok geçti. Türkiye'nin en büyüğünün nerelere geldiğini merak ediyorum da o yüzden. İşte mesela bir hesap yapabilirsin. 2,5 milyon ürün teslim etmişiz. Ama Eylül'de. yani şimdi hesap yapabilirsin dediğiniz rakamı. Mesela 2,5 milyon ürün var. Ortalama sepet tutarı 52,75. Hesapla bakalım Nasıl falan yani? gibi. Attım canım. Ortalama sepet tutarı falan verirsiniz, belki bazı arkadaşlar burada yardımcı olabilirler bana. Biz 1 milyar dolar hedefimizi Dolar. yakalayacağız. Evet. 1 milyar dolar hedefinizi yakalayacaksınız. Bu yakınlarda mı? Evet. Ya bu sene falan mı? Yani 2016 yılı bizim için 1 milyar doları O zaman yakaladığımız hepsi yıl burada olacak. ya unicorn demeye başlayabilir miyiz yavaş yavaş? Değerlemesi de herhalde oraya geçmiş oluyor bu durumda. Yani değerleme bakımından tabii ki. Evet.
Ama Diyebilir hani miyiz? unicornlar çok daha bir anda startupta o Olsun. Tabii biz 1 milyarı valuation'lara geçen şirket geliyorlar. bulduktan sonra demeye başlayalım. Yani çok elimizde yok şu an elde Evet. yani. O değerlemeleri Selçuk Bey'e soracaksın. Ben zaten şimdi oraya Hiç. doğru hazırlık yapıyorum. Hazırlık yapıyorum. Çünkü biraz sonra bunların hepsini belki de bilmiyorum şimdi hangisi daha ketum ondan emin değilim ben şimdi. Yani belli olmuyor. Yani belki sizin cevap vermediğiniz bir şeye belki cevap vermek isteyebilir. Onu bakacağız. Vermem dedi. Şimdiden çok net söyledi oradan. Eee, Şimdi bu arada hepsi buradanın CTO'su da yabancı. Değil mi? Evet. Yani bu büyümeyle birlikte anladığım kadarıyla ciddi de bir Ekip de yetenek büyüdü, arayışı evet. da başladı. Çünkü biliyorum yani normal dışarıda da ara ara sizinle veya ekiple ilgili kişilerle de konuşuyoruz ediyoruz. Hakikaten yurt dışından buraya böyle tersine beyin göçü olsun falan istiyorsunuz bildiğim kadarıyla. Şu anda hepsi buradan galiba CTO'su. CTO'muz yabancı, Evet. CMO'muz Amerika'dan geldi. İçeride yine Amerika'dan bizim için dönmüş Kaç kişi oldu data hepsi orada bu arada? scientistlerimiz var. E, Şimdi Mutlu'ya bakıyorum bana rakam versin diye ama 1000 küsürdür büyük olsa değil mi? herhalde o Evet. civarlarda. Peki Evet. aradıklarınızı bulabiliyor musunuz? Bizim en değerli varlığımız, asetimiz, sermayemiz, ekibimiz. Biz bir fabrika değiliz. Teknolojiye dayalı, iyi operasyon modellerine dayalı çözümler üretiyoruz. Dolayısıyla ekip bizim için en önemli öncelik. Bizim işe alımlara yaklaşımımız son 1-2 yılda biraz değişti. Ondan bahsetmek istiyorum. Biz eskiden özgeçmişe, kişinin tecrübesine, yaptığı işe çok önem verirdik. Bugün geldiğimiz noktada o kadar az şirketin, dünyada 3-5 şirketin yaptığı bir işi yapıyoruz. Dolayısıyla bizim çözmeye çalıştığımız sorunların hazır, daha önce yapılmış cevapları yok. Dolayısıyla biz işe alımlarda kişinin karakterine, öğrenmeye açıklığına, dayanıklılığına, kendini geliştirme potansiyeline daha fazla ağırlık vermeye başladık. Bu önemli bir dönüşüm oldu bizim için. Ve böyle tabii çok spesifik bazı bilgi ihtiyaçlarında da hem Türkiye'den hem yurt dışından o konuya kafa yormuş kişileri buluyoruz. Ben gurur duyuyorum ekibimle. Bence muhteşem bir ekibimiz var. Ne güzel. Ve Peki, büyümeye de devam ediyoruz. Şimdi o muhteşem ekip lojistik şirketi yaptı, ödeme şirketi yaptı, marketplace yaptı, normal operasyonu, hepsi bunun ana işini yürütüyor. Evet. Bundan sonra ne yapmayı planlıyor? Daha yolun o kadar başındayız ki biz. Yani gerçekten inanın yolun başındayız. Türkiye'de yolun başında, biz de yolun başındayız. Çok büyük bir potansiyel var önümüzde. Hem ülke olarak hem hepsi burada olarak ve teknolojiyi de hep bir rekabetçi avantaj olarak kullanmak için biz çalışmaya devam edeceğiz. Daha iyi servis vermek için, daha çok fayda sağlamak için, hem markalara fayda sağlamak için, hem perakendecilere fayda sağlamak için, hem müşterilerimize fayda sağlamak için ve hayatı kolaylaştırmak için. Yani rakamlar beni mutlu etmiyor. Yani şu anlamda mutlu etmiyor. Rakamlarla başardığınızı gösteriyorsunuz. Ama aslında gerçek başarı ve hem bana hem ekibime gerçek mutluluğu veren bir müşterimizin iyi ki hepsi burada var demesi. Bir Anadolu'da bir esnafın Allah razı olsun satışlarım arttı demesi. Bir markanın bu kadar çok, yani bir markanın hepsi burada platformunu doğru kullanarak markasını doğru konumlandırması. Bunlar bize mutluluk veriyor. Fayda sağlamak. Rakamlar olur. Bir sene iyi gider, bir sene kötü gider ama temelinde fayda sağlıyorsak, iyi ki hepsi burada var demesini sağlıyorsak, esnafın, perakendinin, müşterinin, işte o zaman işimizi iyi yapmışız demektir ve hep onu düşünüyoruz, o şevkle çalışıyoruz. 2017'nin ne zaman demiştiniz şeyi? Hepsi Pay'in aktif hayata geçmesi için.
Hepsi yani Aman hepsi pay dedim, pardon. Hepsi express, özür dilerim, pardon. express. Tabii ki kademeli kademeli gidecek. Öncelikle şunu Öncelikle söylemek Suadiye istiyorum. bölgesiyle başlayabilirse ben çok sevinirim. Suadiye, yani ben tam adresi de veririm isterseniz. Tamam. Orada bir tane kurye gün içinde gitsin depoya, gelsin. Ben çünkü bir sipariş verip 2 gün sonra bekleyemiyorum. Böyle Haklısın, hemen gelsin istiyorum. Haklısın. Çözülecek. Rica etsek arkadaşlardan burada hazır siz de varken pilot bölge olarak Webrazi ofisi yazarsanız Google'a o çıkıyor zaten. Şeyde tam böyle Suadiye Bağ Caddesi'nde uzak bir hem caddenin tamamına da hizmet verebilirler Yalnız bu zaten sayede. Suadiye pilota giriyor galiba. Ama müşterileri random seçiliyor. Suadiye pilota giriyordur. Artık ya şanslıyız ya da gerçekten içeride Webrazi ofisinin adresini zaten bakmış olan bir ekibiniz var galiba. Valla bugün güzel sürprizler yaptınız. Yani bu sene sonunda 1 milyar dolar ciro hedeflediğinizi de söylemiş oldunuz. O da güzel oldu. Hepsi Express'te öğrenmiş olduk. Bence çok keyifli oldu. Evet. Özlemişiz sizin Teşekkürler. sohbetinizi. Evet, Çok aynen. sağ olun geldiğiniz Ben için. teşekkür Teşekkürler, çok ederim. mersi.